Genesis chapter 2 verse 8 abo tabuk ojang se sopayo tabuk ojang se sopayo bobo God is spirit. John 4:24 God is spirit. Our spirit aphola harus kita bersentuhan. Oh how ya Eden Garden obo no tabuk ni Eden Garden kethang ni Eden Garden Kristo kethang ni Eden Garden jo diwono sana thang angkai Kristo ni phala bangse haleluya Adam by Eve by Adam kai to ni kok khraya ni bagai kai to dagi mau tong yer ba out of the ror jaka rukai ror jaka boro ruk khlai ror jaka aba haino omoli borok bo norok bo kai to ni kok no helen kai na kan kai to ni kok no arung nang jak ya kai to ni kok bai tong ya kan au tong di ni business khai tong di ni sat hilik khai ni nukung hilik khai kam ni ha kya kai to khane abo manusia bebak no man thaka kai to mano se kaham abno se sing khatung di sak no test khai di Jesus Christ bosno bosak pano so first priority bono se ano se di Colossians chapter 1 verse 18 aras hable first priority Jesus Christ se tonidi ak thang Christ se first priority tonidi nang sak wan suginya di ani kul borokta hamjak thani Christ ni thaike da borokta hamjak ei to kuno samung no khaina thangkani abono no yog khai ngei to job ni sai Jesus Christ se hamjak na abo se first priority na Jesus Christ ni bagai bini hani bagai samung khaina ni abo se sini first priority ni life ni abo ya nang o mani tar gaba ecclesias ni busaos ki jakai mas yuna Bible suno joto kichu saka bahai ke kai to no mani man kai to bahai ke suno hamza abo suno saka hai ban na sun tabu siaro khai kerang no maya ro khai kai to dagi mano khaya khuro khai tab bosun nunglai na tonglai na tabuk bosun thamya bai kulai tonglai na tabuk bosun osang jani boro khaike na tonglai na tabuk aboni molda no the time is fulfilled Mark chapter 1 verse 15 the time is fulfilled jora paikha tabuk aba haike tongani jora ya tabuk Kristo ko thangno an bisino toniboi bobai ang tongai na hallelujah bisas thani thaya Kristo ko thangno an bisino tongoi abo bini bisino tongoi or by sal by muk thang by emang by bobai tongai na hallelujah kai tan ha ni je man mani abo na mana ti mana ya bla ang kai tan haw thanai no ko thang tong sane Kristo tong ya khe ko thang tong sane Kristo tong ya khe thi thang ya glo kai tan man kai tan tong mi man ya kai tan a haw thangai man ya gabang borong sau thi thang ya ko kai tan ar thanai no kuthira bhai kai ton haw thani mannai maya karam tam hemba ang Abraham ni kai tor Isaac ni kai tor Jacob ni kai tor himane ang kathang rok ni kai ni mase orthat ang norok kathang tong purna ang nori bisinga tongna nangnai norok bahani bisinga tongnai amon yago sindro ani bisinga আমি kai ton ti tongnai kai ton kok sanang kai sing lasiu ekta kai ton kok sanang kai sing si da kai sir bo kai bade sana Mau bang, gilza riba del sana.